zesummen. Moment, jo. Wéi der hannendrunner gesitt, steet den Auto elo an déi aner Richtung, dat heescht den Auto ass gefuer. Sinn déi éischt Kéier hei e puer Meter rop an erof gefuer an der Strooss. Do ass mer direkt e Schlauch ewech gefuer. Dunn sinn ech nach e bësse méi wäit domadder gefuer fir ze testen ob en dann och ënner Laascht funktionéiert. Do sinn och erëm e puer Saachen ewech geflunn, mee voilà, dat ass ebe grad déi Erfahrungswäerter déi ee sammelt. Dat heescht den Auto ass elo esou wäit, dass en menger Meenung no kéint op engem Leeschtungspréifstand Standhalen, well schliisslech steet dat schonn an zwou Wochen un an ech wëll op kee Fall, dass ech do e Risiko aginn, dass dann den Auto iergendeppes hätt. Voilà, wéi gesot, den Auto fiert, ass elo schonn e gutt Stéckche gefuer, alles natierlech am legale Beräich. An jo, elo ass mer dann opgefall, dass ech eng kleng Killmëttelfuite hat. Ufanks duecht ech einfach, et wär eng Schell, déi net richteg festgezu war. Do hunn ech gemierkt, ënnen dee Collier, deen hat ech guer net drop gesat. Dat sinn, mee bon, dat sinn halt Feeler, déi passéieren, wann een esou eppes komplett auserneebaut an erëm zesummebaut. Jo, du hunn ech dee Collier erëm festgezunn, erëm et huet e mat gefuer, nach ëmmer eng Fuite. Et ass elo net, datt dat elo ënnert dem Auto erof drëpst, mee et dréckt hannen zu de Réier vun der Heizung dréckt et eraus an dann forcément leeft et hanne laanscht d'Sprëtzwand erof an dann op den Träger ënnen an alles an dann alles versaut. Du hunn ech da gemierkt, dass déi Schläich, déi ursprünglech agebaut waren, dat ass nämlech deen eenzege Schlauch, deen ech net getosch hunn, deen hat e klengt Lach dran. Du hunn ech déi Leitungen elo ausgebaut, nei Leitungen agebaut an elo misst normalerweis misst et elo geléist sinn, well an puer Stonnen kënnt mäi Kolleg den Eric mat sengem Hänger an da geet den Auto op den Hänger fir eng Geometrie ze maachen. Ech hoffen, dass ech beim Equilibrage Lambert, dee mer déi Geometrie mécht, dass ech do och vläit e bëssen däerf filmen. Dat wär zimlech cool, dass och emol eng Kéier do e bëssen hannert d'Kulisse kéint kucken. Ech huelen d'Kamera mol egal wéi mat. An dann kucke mer wat d'Leit soen. Dann ass et och esou, dass ech mer fir meng Minifelgen hunn ech mer nei Pneue kaf. An zwar virdrun hat ech jo den Nankang 185 35 17 drop an dat doten ass elo en Hankook 195, wou steet et? Et ass en 195. 40, 17. Ech fannen dass et nach ok ass, de Pneu baut och däitlech méi breet an och méi héich op an de grousse Virdeel ass ech kréien esou vill besser Leeschtung op d'Strooss an mäin TÜV-Bréif ass wahrscheinlech vill méi frou mat deene Pneue wéi mat deenen Nankang Pneue vu virdrun. Selwecht Pneu natierlech hannen wéi vir. Vir hunn ech elo just nach eng Kéier Felgen. Erofgeholl fir déi Geschicht mam Killmëttel ze klären. Voilà, wéi der gesitt hei hunn ech och schonn d'Brems sinn ech schonn agefuer an och dobäi war mer leider Gottes e Feeler ënnerlaf, also net beim Afuere vun der Brems, mee beim Thema Bremsen insgesamt, well et ass jo esou, dass hei e Bremskraaftverstärker ass a vun deem Bremskraaftverstärker geet eng Ënnerdrockleitung op e Réckschlagventil a vun deem Réckschlagventil op den Nidderdrocksystem. A genau do war nämlech de Problem, well. Hei war sou klengen Nippel op deem décke Forge Usaugschlauch, deen huet genau sou ausgesi wéi am Fong déi Hüls, op déi virdrunner de Schlauch driwwer gestülpt war. Bon, eent an eent zesummegezielt, sot ech mer, ok, relax, dat ass direkt nieft dem Bremskraftverstärker, Leitung do drop, fäerdeg. Sou, bis ech dann den Auto op de Buedem gestallt hunn, déi éischt Kéier no hanne gefuer, no vir gefuer, ok, merde, dat Déngen, dat bremst jo guer net. An d'Pedall war och mega steif, mee si huet awer net nogi wann een de Moto zum Beispill gestart huet. Du sinn ech halt op d'Sich gaangen, hu mer gesot, ok, wat kann dat sinn, firwat hunn ech dee Feeler? Bon, forcément, ech hunn grad gesot, dëse Schlauch nom dem Réckschlagventil muss un den Ënnerdrock ugeschloss ginn. Jo, forcément, am Usaugrour ass keen Nidderdrock, do hänkt, do herrscht atmosphäreschen Drock, well schliisslech ass de Loftfilter jo vir op. Ok, gutt, Feeler bemierkt. Du hunn ech awer, ier ech elo vläit nach en zweete Feeler abauen, hunn ech einfach mäin Réckschlagventil getest mat eng Kéier mam Drockloft déi eng Richtung an déi aner Richtung, fir ze gesinn, ok, en ass an déi richteg Richtung agebaut. Sou, dunn neie Schlauch gezunn bis vir op d'Usaugbréck op dës Säit an voilà, Motor gestart. Brems gedréckt, Brems gëtt no, top. Mir hate jo sou Zweifel, dass mer d'Bremse carrément 5, 6, 7 Mol entlëft hunn. Ech hat mer extra deen doten Apparat kaf fir de ganze Bremssystem ze entlëften, well dëse gëtt quasi mat deem heite Stopp gëtt deen op den Ausgläichbehälter vun der Bremsflëssegkeet dropgestach, ënner Drock gesat an dann gëtt d'Loft quasi no hannen erausgepompelt. Voilà, ech hat bësse meng Zweifel dorun an du mer nach eng Kéier mat der Frauchen op déi al bewährten Variant geléist, nämlech bannen d'Pedall drécken, entlëften, drécken, entlëften, drécken, entlëften, dat puer mol an voilà. Bon, wéi gesot, dat war net de Feeler, Feeler elo fonnt, éischt Kéier domat gefuer, dat Dénge bremst esou krass, du gees de mam Kapp duerch d'Fënster, also. Dann, wéi gesot, hei hunn ech elo meng nei Schläich montéiert, eng Kéier Récklaf, Zoulaf vun der Heizung, ech hunn eng Kéier en Hëtzeschlag drop gemaach, well dee Schlag e bësse méi dënn ass, mee deen dote Schlag, deen ass esou fett, do geschitt doudsécher näischt. An jo, lo wéi gesot, als nächst steet un, dass den Auto ofgeholl gëtt, dass eng Geometrie gemaach gëtt, an der Hoffnung, dass den Auto da beim Beschleunege riit fiert, dass dann de Kéiere besser ass an jo, insgesamt bessert Fuerverhalen. Sou, wéi mer elo hei gesinn, hunn ech och mäin Golf 3 Tacho agebaut an et ass effektiv quasi original Optik, wat mer mega gefält. Ech hunn et och elo hikritt, dass mäin Tacho-Unzeiger, also mat Multifunktiounsanzeig, dass dat funktionéiert. Ech hunn nämlech gemierkt, dass dee Kabelbam, deen ech beim Tacho matgeschéckt krut, dat war am Fong fir en Tacho ouni MFA. Dat heescht, mäin Hiewel hei vum Golf 3 mat MFA, Lenkstockhebel, dat huet net funktionéiert. Dat heescht, ech hunn hei esou vill drop gedréckt, wéi ech wollt, mee am Tacho huet sech halt näischt geännert. Bon, dunn hunn ech mer dat ugekuckt, fir deen heiten ze verkabelen. Dat ass elo anstänneg verkabelt, mee wéi een hei gesäit, ass jo, wéi soll ech soen, huet een déi verschidde. Funktiounen an do kënnt normalerweis esou klenge Feilchen do stoen, jee nodeem op wéi enger Funktioun dass een ass an dat huet en halt guer net gemaach, och wann de Motor un ass. Jo, do hunn ech dann e bëssen nogesicht an tatsächlech, wéi gesot, mäi Kabelbam vum Tacho war falsch verkabelt. Ech hunn deen elo esou verkabelt, dass en alleguerten d'Optiounen huet, dat heescht e weist elo bis op d'Verbrauchsunzeig weist en alles un. An voilà, funktionéiert alles wierklech top. Dat eenzegt wat nach net funktionéiert ass meng Waasserkilltemperatur Unzeig, déi bleift genau esou do stoe wéi se elo ass. An bon, ech hunn gëschter voll getankt, mee den Tank geet net méi wäit wéi 3 Véierels vum Tank. Dat muss ech och nach kucken wat do de Problem ass, mee voilà, dat sinn Klengegkeeten. En plus, wéi gesot, mam Killmëttel, dat ass och näischt wou ech elo wierklech Angscht hunn, dass ech déi net gesinn, well ech hu jo hei meng gäil Unzeige wou ech eng Kéier Bordspannung, Waassertemperatur, Uelegtemperatur, Uelegdrock an dann, bon, halt déi do normal Schalteren. Plus hunn ech och hei meng VDO Ladedrockunzeig, déi mech och op menger éischter Faart quasi op e Feeler higewisen huet, well ech si gefuer an hei am Auto d'Zichen an ech weess net wat nach alles, hunn ech op eemol gemierkt, Merde, dee bleift de ganz Zäit op Null, dat kann net sinn, entweder misst en am Ënnerdrock sinn oder jo stoe bliwwen an de Motorraum gaangen. Du hunn ech du gemierkt, ok, do ass et dicht an ech weess, dass déi Feeler heiansdo kommen, wann hannen de Schlauch offlitt. Déi hei Blend ofgebaut, hannendru gekuckt, Schlauch war komplett lass. Voilà, dat ass elo net méi de Fall, ech hunn dat elo esou fixéiert, dass dat. Passt an déi Unzeig déi funktionéiert, gesäit mega gäil aus an voilà, wéi gesot heibannen alles quasi fäerdeg bis op meng Mëttelkonsol. Mee fir d'Mëttelkonsol anzebauen, well hei d'Sëtzer esou no beienee sinn, muss ech d'Sëtzer ganz ausbauen. Och hei ënnendrënner gesi mer, dass ech nach keng Zäit hat fir mäin, meng Verkleedung am Foussraum, déi muss ech nämlech upassen, well bon, ursprünglech war d'Kupplungspedall net niewent der Bremspedall, mee déi ass quasi der Bremspedall nogaangen an dat heescht elo kréien ech déi Ofdeckung, déi kréien ech esou guer net méi dran, dat heescht ech muss do e bëssen eppes ausschneiden, fir dass dat dann drapasst, mee och dat ass am Moment net prioritär. Hei dann mega gäil ODB Stecker, dee mer och schonn d'Liewe gerett huet. fir alleguerten Temperaturen an a soss Signaler alleguerten ze gesinn beim éischte Start a beim zweete Start. An ech hunn och schonn Date geloggt wärend der Faart, wou een da gesäit, ok, ass de Ladedrock richteg, ass d'Geschwindegkeet richteg, ass op wéi enger Dréizuel läit maximal Ladedrock un a sou weider. Also dat ass scho wierklech cool, déi modern. Technik an esou engem alen Auto ze hunn. Hei gesäit een et dann en plus grad, dat ass lo Zoufall, wou ech mäin Tableau de bord ëmgebaut hunn, hunn ech gemierkt, dass hei ass jo mengen ech ëmmer, hei ass esou e Kascht drop an ech menge bei den eelere Golf 2 war dat fir den den Choke, also den, jo ech weess net wéi een dat op Lëtzebuergesch nennt. Mee do hunn ech da gemierkt, ok, mega cool, do ass nämlech e Lach, wat genau esou grouss ass wéi mäi Knäppchen. Dat hei ass quasi mäi Knäppche fir meng Spallüftere fir manuell unzemaachen. Och am Stand, ouni, ouni, ouni Schlëssel dran, einfach. Ech kann déi esou lafe loosse, falls eng Kéier op engem Circuit oder wat den Auto oder am Stau oder wat och ëmmer, kann ech se einfach lafe loossen, ouni datt de Kontakt un ass. Voilà, wéi gesot. Geometrie steet haut un, well wéi ee gesäit, d'Pneue sti riit an d'Lenkrad steet schif. Dat gëtt héich Zäit, dass dat gemaach gëtt. An dann, wéi gesot, gesi mer eis geschwënn, wann den Auto opmontéiert gëtt. Leider Gottes war d'Opluede bësse méi stresseg wéi geduet, dofir hunn ech dat elo net ganz opgeholl am Detail, mee. Mir waren op jidde Fall beim Equilibrage Lambert an déi hu mer elo eng Ofstëmmung gemaach, dass den Auto mol riit ausleeft an jo.